Why everybody dey build hotel? Why e be say na since when I start to dey talk about hotel business, na now everybody come dey build hotel? Living in a hotel is better than paying rent. Building a hotel is better than building a house. Why e be say na now, everywhere wey you go now, you must see new hotel wey dey open for somewhere or wey still dey under construction? Since when I start to dey talk about these things, na you dey underrate me online, but people wey get intelligence, wey dey smart, they know the usefulness of the information wey I dey give online. Person just send me video now when he tag me to Chief Priest video when he launch a new hotel. I'm so happy for him. You no understand? I wan show you that Chief Priest hotel. Eh? Make you watch the video. Then make you still watch this my own. Eh? Make you see some similarity wey still dey inside. I dey tell una say God never bless me reach the level wey dem Chief Priest dey. But na that level we dey go. Na you dey look me like this now. Eh, no be the boy be this, but the dream is so big. Na the heart. Wetin I carry for here too heavy. Wetin I carry for this brain too heavy. Eh, na you dey look am say, eh, when you dey mumu around, dey mumu online. I tell you say na kolo pattern we go take achieve everything. The boy na mumu, na mumu. I get hotel. The boy na mumu, na mumu. I get estate. The boy na mumu, na mumu. I get lands. The boy na mumu, na mumu. See, no worry. Na kolo pattern we go take achieve everything for this life. No worry. We no know wetin we dey do. No worry, dey assume am. You see that mad interior of Chief Priest Hotel? See the mad interior. International standard. See interior. See the light. See the toilet. See the best stand and all these things. Everything dey well organized. When I dey do this my hotel, e dey small, I understand. E no big reach that Chief Priest own. But I get idea. I say, okay, now, even if the rooms dey few, why we no just give the rooms the best? Hmm? You dey small hotel, but e be like say na five-star hotel you dey. Because na there we dey push the dream dey go. My mama dey tell me say, look for a way to do little things in a very big way. Since you no fit do the big ones now, why you no just look for the little ones, then do them in a very big way? Na wetin I dey do for my life. You no understand? I love the way I'm living my life. The inspiration, the energy, the things wey dey push me. You no understand? The things wey dey push me go do. I dey tell people say everything wey I dey do for life today, I'm not the best in them. I just dey do so that tomorrow, make I save myself from the pain of regret. Had I know, the last comment of a fool to say I know before, I for invest my money where my mates dey invest their money. You no understand? Now, hey, through my videos, Nigerians don know say hotel business is the fastest way to convert your real estate into cash flow. You buy a land, let's say you buy the land 10 million naira. You go build house of 100 million naira for that land. 100 million plus 10 million, that's 120 million. You go dey stay for that house. How many years e go take you for you to recover that money wey you take build that house? Even if you put tenant for that house wey dey stay, you might even till you die or till you comot for this world, you no fit get that money back again. But if you build hotel, cash flow of daily money in a very good location, in less than 6 months, the money wey you take buy that land and build that hotel, you go get am back. While the property is still there. So when people dey tell me say, what is the number one advantage of having a hotel? I'll tell them say, number one, any money you are making from the business is profit. Let's say, for instance, you spend 100 million naira to build this my hotel now, for instance. And in 6 years, I made the 100 million naira from the hotel. That is profit because the money spent in building the hotel, the property is still there, still appreciating. In 20 years coming, or 30 years coming, I can still decide to sell the property while I'd already make the money of the hotel. Now, this is how they teach you online. Many of una, una no dey get wisdom. Nigerians, una dey quick dey, oh, see the guy wey dey talk am. Wetin you get? You just imagine say as I dey come online now, my friend, one of my guy tell me what he say. You just imagine say all this while wey you dey teach people, you no really get your own things wey be say you fit take dey talk. Like, you no get your own house, you no get your own car, you no get your own investment, you no get all these things wey you dey see once once. I no dey like to show off o, but at least all these small small things be say, if you see, let person know say the guy still dey try for himself. 'Cause many of una go just see me for outside. I just, like, many of una wey dey video me, una go just see me say, "Ah, see the guy dey enter keke." So because I dey enter keke now, for your mind now, I no get car wey I dey drive. Nigerians, see, quit that zeal for you to dey please people. People pleaser. That's the fastest way to go broke. You want to please everybody. I'm not a celebrity. I no be content creator. I'm a financial expert. I give financial advice. So The reason why you know me today na because of say you watch my video wey be say online. So just because say you dey see my videos, I come popular, you dey see me everywhere online, you come see me offline, and you come dey use am say because say you dey see me I popular, so you dey expect some certain level of life or some expectation from me. Eh? See, una dey take una time o. Gege. I tell people say the life wey be say we wan live, na the one wey be say we go enjoy today. Tomorrow people dey enjoy, we still follow dey enjoy. 20 years coming, if they enjoy, we still follow dey enjoy. One love, Gege. Turn up for me December 15. You no understand? Toto go cry for this place. You no understand? December 15, I wan launch my hotel, so turn up for me, come and support me. You know say I be billionaire, but I still need your money. I'm a billionaire, but I still need your money. One love, Gege.